can't just say good for the show. You have to embellish. Süslemelisin. Sana kasıl diyor. I close my eyes and I fake an orgasm and then off to South Africa and then Kadın tabiri çok sevdi. With a D. Herkese merhabalar, Detect TV'ye hoş geldiniz. Ben Ögün. Bugün beraber uzun zamandır çekmek istediğim bir filme başlayacağız. The Menu. Bir süredir görüyordum sosyal medyada, başlamak istiyordum da çıkar çıkmaz bayağı bir popüler olduğunu biliyorum. Fakat fırsatım olmadı seyretmeye. Bugüne kısmetmiş. Başlayalım. İyi seyirler dilerim. Tat alamazsın. Tattan... Zaten ismi The Menu, onun için yemekle alakalı bir şey olduğunu da biliyorum ama korkuydu türü. Yemekle ilgili korku filmi. Garip. Bakalım nasıl bir şey olacak, merak ediyorum. Anya Taylor'ın filmlerini seviyorum. Kendisini bir sürü filmde gördüm. Queen's Gambit mesela çok iyi. Peaky Blinders oynadı. Oo, gemiyle gidiyoruz bir de. 1250 dolar yemeğe. Sadece 12 tane müşteri olacak. Yani bayağı böyle özel bir yemek belli. Yani sadece zenginden değil de böyle bir gelip de deneyelim diye gelenler de var. O yaşlı insanlar neden yani endişelendirdi? Kim, önemli birisi mi? Belki patronu ya da tanıdığı birisi. Ünlü kişiler de var belli. Güzel, iyi aslında, güzel bir böyle lüks bir restoran götürmek istemiş kızı. Valla paraya kıymış da. Bir adaya gidiyorlar bir de. Ulan bu Meksika adını da çok seviyorum, filmleri inanılmaz. Hep komik karakterleri oynuyor bir de. Ortadaki eleman da zaten çok komik bir Vine'cı mı diyeyim, öyle bir şey. Bayağı ünlü kişiler bunlar belli. Şef Slovik. İyi, en azından anlaştılar yani, adam biraz takıntılı gibi. Kızlar böyle relax, eğlencesine falan takılan birisi. Wall Street adamına benziyor biraz. oh my god. Böyle parada olan her şeyi tatmak istiyorum, en pahalı şeyi tatmak istiyorum gibisinden tipler olur ya, onun gibi adam. Ama kız rahatına bakıyor gibi. Tabi bu sadece ön görüşüm. Bir adaya gidiyoruz yemeğe. Ve korku film, yani korku türün korku olduğunu bilmesem çok iyi olacaktı ya. Yani şu an çünkü her şey mükemmel gibi gözüküyor. Türü korku diye korkunç bir şeyler olacak gibi geliyor. Ve bu beni ürkütüyor. Oo. Yani diyecek zannettim, ağır gelecek. Artık param sahibi olduğum için kızlar benimle takılmaya başlıyor. Sen benimlesin falan diyecek zannettim. Niye? Oo, başkasını getirme planı mı varmış da bize mi kısmet olmuş? Bu sorun mu? Oo, belli ki. Niye o kadar öyle bir baktık yani, sorun varmış gibi ya da nasıl diyeyim, onun çocuk için mi utandı? Kızı yeni mi taşılar yani, ilk randevuları mı? Belki de. Gemide ayrılıyor bu arada. Yani istediği zaman gidip de geri dönemezler anladığımız kadarıyla. İnsanlar hala beni tanıyorlar. Oo. Yani ormanlıkta genellikle böyle katil yan bilmem ne falan şeyleri ormanlıkta gerçekleşiyor ya. Bu akşam yiyeceğimiz deniz taraklarını topluyormuş. Güzel. Güzel. Nasıl böyle yani kasıla yorumluyorlar. Kendisi söyledi, kasıntılığın zirvesi kesinlikle. Wow, organik bir de nasıl yetiştiriyorlar. Gerçekten de etkileyici bu arada. İlk önce böyle ön hazırlık yapıyorlar. Böyle ön gösterge yapıyorlar. Hazırlıyorlar, böyle insanları kıvama getiriyorlar. Mükemmel aslında. 10 numara restoran fikri. Bu kadar pahalı olması şaşmamalı. Mandıra inekleri. Her şey mükemmel gözüküyor aslında. Oo. Yani gününde yemezsen felç geçirirsin diyor. Korkuttu. Good thing we're pros.
Bu ne abi? This is where we live, Ha, kendileri çalışma alanları. except chef. Yeah, well, Tuvaletler falan. Yani aynı askeri düzen gibi. Slaughter. We marinate. We slaughter. Yani katlederiz diye şey geçiyor ya. Of. Belli We gel. jelleştiririz. Never burn anything unless by design. To make delicious. Oh. Now, who's Vallahi bir şey söyleyeyim, bence çok etkileyici yani, mükemmel. Bence hayranlık duyardım ama Elsa. bir şeyler son olacak gibi geliyor. we are not allowed inside chef's cottage, Mr. Ledford. O şefin odası ve Elsa'da ya da diğer garsonların bile odaya girmeye yetkileri yok. Keçiler nasıl takip ediyor görüyor musun? Burası mı restoran? 4 saat yemek sürüyormuş akşam yemeği. Maşallah. Kapıları da kapattılar. Gemi terk edildi. Kapılar arkamıza kapandı. Başkaları da var. Başka müşteriler de var. Baksana ne kadar detaylı, ince ince dokuyorlar. Eliyorlar. The Bear serisini seyrettiniz mi? Mükemmeldi bu arada. Yani son sezonu seyretmedim. Seyredeceğim tabii ki de. He, Bayan Westerfeld. He tamam, Westerfeld yerine gelemeyen kadının için diyor. Strongly feels that the beauty in his creations lies in their ephemeral nature. Bir şey söyleyeyim, bence çok güzel çünkü bu süreci falan da aynı şekilde gösteriyorlar ya. Onun için daha da ilginç aslında. Really know your stuff, Mr. Ledford. İsmini bile biliyorlar. You know my name. Oh, we like to know everyone who dines with us. Wow. Çok etkileyici. We're about to serve. Wow. Abi bir şey söyleyeyim, hem geri çok gergin edici He knew my name. Yeah, I noticed you didn't ask his name. Yeah, well, you know. ama bir şey söyleyeyim, ya ben etkileniyorum yani, nasıl diyeyim, öyle bir özen, öyle bir çaba var ki. Aha, şef geldi. Bu adam şeydi ya. Ralph Fiennes Büyük Budapeşte de oynuyordu hatta. Hatırlarsanız film kanalda var. O bizim kıza bakıyor. Bizim kızın yerine başkası geldi diye bakıyor, evet. Bu rahatsız etti belli. Baksana nasıl gözünü dike dike bakıyor. Bu kadar sorun mu ya? Allah Allah. Nasıl takıntılılar. Müşterilerini seçerek mi alıyorlar? Yani müşteri dediği gibisinden yapmıyorlar sanki bir de. Amuse Boss. Bu arada kimse bir şey sipariş etmedi. Direkt ne varsa onu getiriyorlar. For the last 2 years, this opportunity has Aa, resmini çekti. Ve bunu da gördü. in New York and your other apartment in New York that you worked as. Herkes dinliyor böyle. Herkesin ilişkilerini dinliyor. Ortamı tartıyor kadın. Talk about a life thing. Elsa. They play with the raw materials of life itself Hmm. and death itself. I mean, I've watched. Yani yemeğin hayat kadar önemli olduğunu düşündüğü için bu kadar ilgili. Adam, bunu anlarız. Which is where God works too. It's the same. That was beautifully put, Tyler. Ya çok da ifade etti valla kendini. Nasıl arkadaki adam, eleman da gergin. Bakıyor şefi beğendi mi diye. Rahatladı. Cımbızla böyle detay detay. Şefimiz bir konuşma yapacak sanırsam. Evet. Wow. Baksana. Orada düzeni var burada. Do not eat. Yemeyin. Cidden mi? Taste, Tadın. Ha. savor, relish. Haz alın. Consider every morsel that you place inside your mouth. Nasıl başını sağlık, çok belli yani. Adamla aynı kafayı yaşıyor. And look around you. Here we are. Yemeği yemek için yemeyin. Yani karnınızı doyurmak için değil de tatmak için böyle. Ondan zevk almak için tüketin diyor. Manda takımı gibiler harbiden. Horse is called the island. Island. Played the planet İlk taban ismi. around the island. Now, this is what the guy was fishing for earlier. Sorry. Sorry, chef. Evet. Yes. That's a cherry thought. Ağlıyor. Kadın çok garip buldu. Margaret çok garip buldu ama ağlamaya başladı. Çok duygulandı. İnanılmaz beğendi. Belli tam istediği gibi bir yer. It's almost too beautiful. Fotoğrafını niye çekiyor? Kadın görüyor onu. Tyler, you're the customer. You're paying me. Hayır Margaret, bak bu konuda sana katılmıyorum. Adam çünkü sonuçta böyle bir adama hayran kesiyor. Bu adamın yaptığı işi sanat olarak görüyor. Ben de anlamıyorum. Ya benim de öyle ilgi duyduğum bir adam değil. Ama insanların hayattan zevk aldığı şekillerine saygı duymamız lazım. Nasıl böyle yani talasik, okyanussal, bir anda okyanus yiyoruz. Aslında şef sana istediği şeyi vermiş.
istediği kıvamı. Sen zaten böyle bunu hazır almanı istiyordu. You can't just say good for the show. You have to embellish. Süslemelisin. Sana kasıl diyor. I close my eyes and I fake an orgasm, and then off to South Africa, and then Kadın tabiri çok sevdi. Go with a D. But home Ricardo, you know Ricardo, he's amazing. Incredible. Whatever, at least we can say we've been here, right? Bu kadın hala dinliyor. Elsa masaları yavaş yavaş geçip de dinliyor ya. Kötü yorumları da duyuyor. İyi yorumları da duyuyor. Ben eski müşterileri merak ediyorum. 2-3 tane de eski müşteri vardı. Onlar şu an ne durumda? Baya nasıl diyeyim, böyle çökmüş gibilerdi. Is he gonna keep doing that? Evet, bunu yapmaya devam edecek belli. Existed in some form for over 12,000 years, especially amongst the poor. Yani sunum burada önemli faktör. Is and has always been the food of the common man, Doğru. Çünkü en ucuz and not the common. kalori kaynağı diyebiliriz ekmek. Aynen. En ucuz karbonhidrat kaynağı. Ekmek. Ekmeksiz ekmek tabağı. What the Bu ne lan böyle? Well, he's not kidding. Not going to serve bread at a restaurant for their bread. Bir yazı var. Neymiş acaba? It's gotta be a bit. Aha, numara değil. Gidiyorlar. Does look slightly split. Oo, bunun için çalışanını suçlayacak. Şef bunu duydu. Şef bunu duydu. See that in a restaurant of its quality. There it is. Wow. Şefin onun hoşuna gitmiyor şu an bunlar. Style. Yeasty. Şef kadınla konuşuyor. I make my own from apple. Bir tabak daha götürülüyor. Kime tabak götürülüyor? Here is another broken emulsion. Courtesy of Chef Slowick. Özel bir ilgi gösterdi. Bu laf To your liking. lafın anladığı. Well, please get a little bread, you know, and some gluten free, my friend as well. No. Hayır. We won't tell a soul, lady. I promise, okay? No. Hala sınırlarını zorluyorlar ama Said no. Yes. yetki şu an bunlarda belli garip bir şeyler dönüyor. Less than you desire and more than Hak ettin... Arzuladığınızdan daha az, hak ettiğinizden daha fazla yiyeceksiniz. Bu değişik bir şey oldu. Şeytan nasıl inceliyor herkesi. Belli bir şeyler hazırlanıyor. Are you not gonna try it? No. No? Aa, yemeğini yemedi bile. You haven't touched your food. Yemeğinize dokunmadınız, evet. Bu bir sorun belli. For your concern, but I am perfectly capable of deciding when I eat. Aa, tamam. Burada karşı geliyor açık bir şekilde şefe. Belli şefin hoşuna gitmedi bu olay. Humiliating. Yeah. Tyler, the guy's a prick. Oo, bayağı nasıl diyeyim, sessiz diyor. Bu kadınsa önceden burada kalan kadındı. Ve baksana ne kadar gergin. Sadece şarabını sürekli fondükleyip duruyor. Nasıl endişeli. İşte bir şeyler dönüyor ama daha dönmedi. Başlayacak bir şeyler ama daha esas olarak kopmadı. Belli bir şeyler olacak. Staring again. Where do we know her? We don't. Tanıyorlar çünkü kız da, yani Margaret sizi görünce işte şaşırdı ve kendince You don't think so? she's nothing like our Claire. Claire'imize benzemiyor. Claire kim? We face. Can we not obsess, please? Claire kayıp kızları falan mı acaba? Belli bir ilişkileri var. The next course is called memory. Abi yine el çırpması, Allah belanı vermesin. And this lady here, this is my mother. Oo, cidden mi? Proceeded to wrap a telephone cord around her neck and pull it tight. Oha. Bir de canlandırıyor da eliyle gösteriyor da. Şimdi ilgisini çekti. To stab him in the thigh with kitchen scissors. Oha. Tamam. Şimdi olaylar değişiyor. Very memorable taco night. Evet. Belli. Thank God he didn't. What the fuck was that? Aynen, adam kafayı yemiş. Anladı herkes ya. Anladı herkes. Hope this taco night evokes strong memories for us all. Enjoy. Lazerle beraber etin üstüne resim mi çizdiniz? Olay bu mu? Of course he had to do a taco. You are? Aynen, takonun üstüne resim çizmişler. That I reviewed that all closed. Oo, eleştirilerinden sonra kapanan restoranlar. Things for the taco. Pictures there. Aha. Yıl dönümünüz kutlu olsun yazıyor. Takoda. Oh,
Marketing'deki özel tabak değil yani anlaşılan. Çünkü zaten kendisini beklemiyorlardı. I mean, you know, do I have any friends? Bu yüzden başkası geldiği için gerilmiş olabilirler. Guys, what the fuck? Banka hesapları mı ne? Font. Özel bilgiler belli. Herkesin özel bilgileri. Some sort of stupid joke. Yani metresiyle fotoğrafını çekti, basmışlar. Maybe just as fucked as we are, right? So we're fine. O takoların üzerindeki yazılar belli, yani sahte font mu ne, sahtekarlıkla alakalı bir şey. İşlerini bitirebilir komple o gençlerin. Excuse me, sir. Hi. Bu ne? Bu hareket ne? Belli. Of. Çok fazla kişi bu hareketten nefret ediyor belli. Ya biliyorum çok fazla kişinin bu hareketten nefret ettiğini. Çok rahatsız edici bir hareketti. Evet, kesinlikle katılıyorum. Of. This is incredible. You have to try this. Yemeğine odaklandı. Kalktı gidiyor. Kapılar da kapalıydı ama. What's behind that silver door? Something very special. Çok özel bir şey var gümüş kapının ardında. Merak ettik. Gidip de bir bakalım mı? Ne diyorsun? Bu ne oğlum? Hiç ışık yok tuvalette de. Kapkaranlık. Ha, sigara içecek. Bu ne abi? Melek kanadı falan taşıyan bir adam. Ne kadar ürkütücü gece vakti. Aa, şef geldi. Kadınlar tuvaletine giriyor bir de. Belki. Kadın ürküyor. Belli. Kadınlar tuvalete falan gidiyor. Hiçbir şey çekincesi yok. Tabii kendi restoranı da. De açıkça söyle, yemekle alakalı yok. Ben bu adamı sadece randevum kötü geçiyor. Bununla alakalı de açıkça. İdare et adamı. Kadın kim olduğunu da bilmiyorlar. O yüzden bunun da, kadın çünkü sürprizdi. Onun için araştırma yapamadılar. Evet. Rahatsız oldu. Belli. Bu gece burada olmamalıydın diyor özellikle. Belli ki bu gece burada olması gereken esas kadın için hazırlık yapmışlar. Gümüş kapının arkasında ne var? Bu merak ettiğimiz bir konu. Neden öyle melek kanını taşıyan bir adam vardı? 4. yemek. Şu an tehlike çanları çalıyor. Özel bir şey olacak gibi. Kadına bakıyor, özellikle yüzüne bakıyor. Nasıl Valla ben de ürktüm ha. Ama heyecanlıyım da aynen, ben de çok heyecanlıyım. Called The Mess. The Mess taban ismi. He wrote in a heartfelt letter was to work for me here at Hall. Yes, chef. Hayali yanında çalışmaktı. Jeremy is Başarmış gibi. very good. Ama Jeremy neden böyle bir yere getirdi? Ama mükemmel değil. Bunun için kurban mı verecek? Prestige, my job, my talent. Ya çünkü yere örtü serdi ya, Jeremy'yi de üstüne getirdi, sanki Jeremy'yi kurban edecek gibi hissettiriyor şu an. There is no way to avoid the mess. Hmm. Your body Acaba o leşmen kadın tabağından dolayı mı böyle bir yorum? like this life that you dreamed. No, chef. Üzgü, böyle sesi ağlaklı. Belli, gözleri de yaşlı. Abi adam ağlamaya bile başladı, yani üzüntüsünü görebiliyoruz. Sous chef Jeremy. Yarmış, dağınıklık. Evet, böyle bir şey olacağını biliyordum. Adam kendisini ama vurdu. Kadın, o anestezi kadın hiç kalkmadı bile. Nasıl hazırlıklılar bir de. Sıradan bir rutin gibi. Ne? Adam hiç şaşırmamış gibi. Böyle bir şey olacağını biliyor muydu? Part of the show. This is what you Şovun parçası diyor bir de yani. Dağınıklık. Öldü tabii ki de. Kesin sahte kan falan diyorlar. Sette görmüştüm. Tiyatro, böyle bir şeyin tiyatrosu mu olur ya? Salak mısın ablacığım? Nasıl temizliyorlar kadını da? It's part of the menu. Sıradaki tabakta geldi. Abi şimdi o nasıl yenir? Bildiğin çiğ et, yani dağınıklık. Huzur içinde yat Jeremy Lawton. Herkes yemeye başladı. Bizim yanımızdaki adam bu olayların olacağını biliyormuş. Yani hiç şaşırmamış gibi duruyor. Tyler aynen. Tyler bunları sanki biliyor gibi. Mr. Lieber, We're leaving. is something wrong? We're leaving. Aa,
İzin vermeyecekler tabii. Baksana kapıya adam dikmişlerdi. Do what they say, No, for I God's can sake. live. I'll handle it. Ama hepsine karşı soracak gücümüz yok. And will you handle this, left or right? Oo, elini kesecekler sanırsam. And ring finger. Yüzük parmağı. Sol elin yüzük parmağını kesecekler belli. Nasıl az önce adam öldürdüler görmediniz mi lan? Yani olayların ciddiyetini anlamadınız mı? Gerizekalısınız abicim. Az önce olan şeyi görmediniz mi? Ya o adam tabii ki de bir şef falan diye. Aynı zamanda ölen adam tiyatro falan diye zannettiler ama şimdi anlamışlardır herhalde. Tyler'a çok sıradan davranıyor. Hala yemeğini yemeye devam ediyor. It's all part of the menu. Hepsi menünün bir parçası. Olayların ciddiyetini anlayın lütfen ya. I honestly think that this whole thing is just for our. Hala şov zannediyorlar. This is incredible, right? Mesajla davet edilmişler bunlar. Bu ikisi. No. Kadını çağırıyor özellikle. Şef. Of, az önce adamın neler yaptığını gördü. Senin de yemeğini yemediğin için belki seni tehdit edebilir böyle bir konuda artık. Serve many Margos, you're not a Margo. Adın bu değil. Adın Margaret değil bu arada. Belki cidden Claire olabilir mi? You were not a part of that plan, Bunu biliyorlar mı acaba? and it's spoiling everything. Yoksa sadece işte burada I have to know where. senin beklemedikleri için mi adın Margaret değil diyor. And that'd ruin the menu. Bu akşam her türlü öleceksin mi diyor. Bu akşam hepimiz öleceğiz. In the meantime, please return to your seat. The next dish is exquisite. Ne fark ediyor ki yani her türlü öleceksin diyor. Bizim yanımızda da dursan öleceksin diyor. Masadaki oturanlarla beraber dursan da öleceksin diyor. Yani belki bir oyun oynayanlar da birisi hayatta kalır falan gibisinden öyle bir şey bekliyordum ama Tyler sen aynen helal lan. Yani daha da fazlası hatta hak ediyor. Oğlum öldürmeye getirmiş yani kızı. Ayrıcalık mı? Hani bir şey düşünüyorlar nasıl kaçabiliriz kapıda korumalar var falan diye. Bir çıkış yolu bulmaya çalışıyorlar. Gotta do something, man. We can't be cowards. Evet güzel ha aynen. So when they bring the we just Yani bir birlik olmaları lazım aynı zamanda da. Camı kırıp da şey yapmaya çalışacak. Aynen denilebilir ama hazırlıklı olacaklarını düşünüyoruz. Bence güzel bir deneme aslında. Let me help you back to your table. Kadın bu defalarca kez yaşanmış gibi davranıyor. Adamın elinin her çırpışı bir can alıyor. Any questions about me, Hawthorne? Sorumuz var da evet. Tyler soracak. Is this bergamot I'm getting, chef? Tyler'ın hoşlanmadı belli. Themselves as ingredients in the degustation concept. Tadım konsepti. To enable her fill, you buttress. You Belli sizden nefret ettiği için sizi buraya çağırmış özellikle. 10 minutes, Miss Mills. Please? Kararını ver diyor. How many times have you eaten here in the last 5 years? I don't know, 6 or Daha önce buraya yemeğe gelmişler. One dish you ate the last time you were here. Ben bunları düzenli bir şey diye zannediyordum ama sanırsam özel bir gece bu akşam. One dish you ate the last time you... Yani normalde böyle bir düzen varmış fakat bu gece özel böyle bir katliam falan dönüştürmüşler. Sanki arınma gecesi gibi bir şey yapmışlar. It wasn't cod, you donkey. It was halibut. Pis balıydı. Okay. I would have to say that Doug Verrick owns me, except now things are a little more complicated, and I own Doug Verrick. Doug Verrick. Yani bu adam aynı zamanda bu üçünün patronu da. The fact that there are no substitutions. Bu mu yani sorunun? Malzemeleri değiştirmek istediği için mi? Adam sorunu onu anladık yani. Yani kafayı yemiş. Sadece malzemesini değiştirmek istediği patronunu öldürüyor. Adanın sahibi yani bunca yıl seni ayakta tutan aslında. Aynı zamanda. Boyuyorlar. You hear it? Do you hear that silence? Tyler hala gözünü kapatıyor böyle kendini adamaya çalışıyor. Means Tyler bu olacaklarını nereden biliyordu? Bu da merak ettiğim bir konu. Çünkü belli ki bu olay ilk defa yaşanmış. Tyler nereden biliyordu? Süresi doldu. Jeff will speak with you now in his office. Ofisinde görüşecek. what have you decided? You were right. Haklı olduğunda. Adam deli olduğu için And I say this with respect because adam uyum sağlamaya çalışıyor. Eyvallah gösteriyor. Yani how do you know him? evet o yaşlı adamı bütün gece gözüne baktı.
Altta çalışan belki birisi olabilir. For an experience. Aa, Was one provider of experiences to another. belki de evet hayat çalışan olabilir belki de. He told me to agree with everything he said and continue eye contact while he jerked off. Romantic. Romantik değil abi. Saplantılı sapın teki adam. Onu anladık. I haven't desired to cook for someone in ages. I've missed that feeling. İçinden gelerek kimseye uzun zamandır yemek yapmadım, bu hissi özlerim diyor. Bu kadına da neden, yani Margaret'la neden bu kadar bağ kurduğunu da anlamış olduk aslında. Margaret'ın da kendisini böyle alt sektör çalışanı olarak gördüğü için işte Margaret bağlıyor kendini. O yüzden bizim aramıza gelebilirsin dedi Margaret'a da. Dışarı çıkıyoruz. Çiftten özür dilemek isteyecek belli. Tranquil night air. Ne kadar çok çalışan var ya. Ya hepsi bu manyaklığa kafi geliyor. Bir kişi ikna etmek de çok zordur. Böyle bir manyaklığa. Nasıl bir kendine adamışlık. Kayık bulup da kaçmak. Aynen illa bir çıkış yolu vardır bu adadan ama. Evet başlamayacaksınız kesin. Chef Catherine Keller. Aa yeni bir yardımcı şef. Catherine Keller. Julian Slowick tried to fuck me. Okay. He's the star. He's the man. Güzel. Man's folly. Bunu bekliyor muydu böyle bir şey diyeceğini? Saplayacak mı? Oo, çüküne sapladı bir de. Oha. Şaka yapıyoruz. Oğlum bunlar harbiden manyak ya. Tam manyak işi. Sadist. Abi size bir şey olmamış gibi devam ediyor. To our male diners, we offer you the chance to escape. Kaçma fırsatı. Given a 45-second head start. Aynen. Ormanlık var ya dedim yani. O tam böyle bir şeye katil kovalama falan bilmem ne oluyor. Adam direkt koştu. Aynen siz de koşun. Starts now. Koşun siz de. La adam çok zeki davrandı. Koşun. Ama beraber çalışsanız. Kızlar kaldı. Adamlar koşuyor. Send for help first thing. Tyler da durdu. Ya bu kadar manyağı nasıl topladılar emin değilim ya. Süreyi bekliyorlar. Yakalamaya çalışacaklar sonra. Abi bu nasıl? Yani hayır esas sen merak ediyorum. Bu kadar manyak insan nasıl internette falan mı topladın? Nasıl topladın bu kadar manyak insanı? Hepsini tek masada topladı bir de. Hala yemeği yorumluyor. Ulan ölüm kalım meselesi var artık bunlar önemli değil. Ama iyi yorumlarını falan söylemeye çalışıyor ki. There was a time that would have meant a lot to me, Miss Bloom. Ama evet yalan söylediğini biliyorsun çünkü iyi yorumlarını söylemeye çalışıyor çünkü ikna etmek için. Aa gerçekleri duymadığı için mi üzülüyor? It's so good. Herkes böyle yapıyor. You know, it's Kadını ikna etmek için. Hayatta kalmak için. Abi yani beraber çalışsanız şu adamları beraber dövüp de aklısınız ama yani böyle bir şey olsun yapıştır gitsin abi ya ölümüne döv lan. Belli ki silahları bir şeyleri de yok yani. Bir bıçak falan çatal bir şey alsaydınız en azından yanınızda savaşmak için o bile çok iş yapardı. Ben cebime bir şey atardım bu zamana kadar. Aa kocamı tanıyorsun falan deyip mevzularına girdi. Bakalım. Hemen Claire'e çok benziyor dedi ya. Aynen Claire'sin de bir kızları varmış. Gerçek kızları bu gerçek kızları değilmiş de tabii ki de. oh, everyone dying was my pitch actually. Super proud of it. Belli esas kadın bu kadın deli o yüzden bu kadını ikna edemezler onu anladılar. Belki bu kızı ikna ederiz sen diye baktılar ama. Aa yakalanıyorlar. Badamdan kaçamayacaktı belli. Kayık bulmuş ama aslında. Ulan çok yakınmış ya. Valla. Birisi saklanmayı tercih etmiş. Mantıklı. Makul. Kümese saklanmış. Son yakalanan misafir özel. Not that you guys give a Sigarasını artık istediği gibi içiyor. my name is not Margot. Adım Margaret değil. Neyi peki? Erin. Brockton, Massachusetts, so Neden peki Margaret diye yalan söyledin? Yani çok beceriksizdiniz açıkçası. En azından denize kadar ulaşmış bazıları. Aa ikisini bir arada görünce işte anladı konuştuklarını fark etti.
I'm sorry. I'm a fucking failure. Sonunda dürüstler. Dürüstlükler. Aa evet, dürüstlükler güzel. You. Aa, Tyler'dan bahsediyor. Tell me why you're here. Evet, Tyler çünkü belli ki burada olmak istiyordu. Sizin gibi olmak istiyor. What were you told ahead of time? Evet, nasıl bilgilendirildin? Evet. Bilgileri nasıl biliyordun? Everyone would die. Everyone would die. Herkes ölecek. How did they? Evet, buraya bir date getirdin, randevu getirdin. Your date. Evet, sevgilin ne oldu? Önceden getireceğin kızın ne oldu? You hired her knowing she died. Evet, işin korkunç tarafı bu. Güzel, he? Kesinlikle. Ölümüne getirmiş kızı. Can't blame her, can you? Kesinlikle. 8 months. Bir tabak geliyor. Right? Seni mutfağa mı alacaklar? Come with me. Ama bence öyle bir şey değil. Bilmiyorum, adamlar hoşlanmadılar gibi. Elsa has it. It's Tabak değilmiş, önlükmüş. courtesy of Hawthorne. Ama buradaki manyaklar canlarına da kıymaya hazır. Sen de öyle birisi misin Tyler? Canına kıymaya hazır mısın? Cook. Go on now. Tamam, bundan zevk alıyor bilmem ne ama pişirmek ayrı bir mevzu. Tyler is going to demonstrate his culinary expertise. Mutfak hünerleri ayrı bir mevzu yani. Tatmak ayrı bir şey. Gather around. You must learn from Tyler. Evet, Tyler'ın başı derde girecek belli. Protein. Her şeyi karıştırıyor. Belli bir şeyin hoşuna gitmeyecek. It's actually quite bad. Neden çok kötü diyor. Tyler'ın saçmalığı. Tyler's bullshit. Evet, Tyler'ın başı derde girecek belli. Onayladı. Yardım şefte hatırlarsınız, kafasına sıkmadan önce böyle bir sahne yaşanmıştı. Tyler'dan da böyle bir şey mi hissedi acaba? Kafana sık gibisinden. Kendi kurban ver gibisinden. Come with me. Nereye götürecek? Erin diye o zaman sonra. Erin'i nereye götürecek? Hala Margaret diye biliyorlar ama. Tyler'ın başına ne gelecek, o da var. Requires a large barrel that is supposed to be. Fıçı. Guess what? Yes. Kendilerinden biri olarak aldı Margaret'ı. Tyler asıldı. Kendini astı herhalde. Tyler da astı kendini. Ama bundan yani hiç kesinlikle yani ben de aynı fikirim, hiçbir şekilde pişmanlık duymaması lazım. Çünkü Tyler zaten seni ölüme getirdi. Yani internet zaten kendi sorunu. Belki psikopat Tyler. Ne yapacaksın peki? Konu şu an burada. Kaçmaya çalışacak mısın yoksa adamın dediğini mi yapacaksın? Yani bu önemli bir soru. Korku, yani diğerleri kaçamadılar ya. Kendisi de kaçamayacağını düşünüp de işte ve kendisine böyle bir şey planlanacağını da düşünüp de kaçmaya da çalışmayabilir hiç. Do you want to know why you're being punished? Buradaki herkes cezalandırılıyor. I saw the film Calling Dr. Sunshine. I did not enjoy it. Tek sorun bu mu? It was a Sunday. Yani filmini beğenmediği için mi buradasın? What happens to an artist when he loses his purpose? Yani olay bu mu cidden? Filmini sadece sevmediğin için mi burada adamı öldüreceksin? What school did you go to? Brown? Student loan? Yani zaten annen kızı kurtarmaya çalışıyor. I'm sorry, you're dying. Bu mu yani? Öğrenci harcından dolayı mı? Şaka mı yapıyorsun? Abi öldürme sebeplerine bak yani. Fıçıyı buldu. İstediği fıçıyı buldu. Bıçak da buldu fıçının üzerinde. Bu bir test aslında aynı zamanda. Bence aynen mantıklı olabilir. Adamın evine girip de adamın elinde telefon olabilir. Telefon bulmaya çalışabilir. Bence bu çok mantıklı. Evet. Buradan kaçmaktansa birisini buraya çağırmak. Kendi evinde özel mutfağı da var. Yatağının hemen yanında. Tam manyak işi. Belki uydu telefonu. Yani burada normal telefonlar çekmiyor falan gibisinden dedi ama uydu telefonu belki bulur bir yerlerde. Bu gümüş kapı restoranda da vardı. Burada da var. Inside chef's house. Do you think you're
Bu kadın burada. Aa, masada da bir bıçak mı tabanca mı ne var? Evet, onu çekebilir. Evet, bıçağı çekti. Birebir kapışma mı göreceğiz? I take care of the customers so that chef can Öldür gitsin kızım. Bence bu riske değer. Yani yarı yarı. since you have arrived. Sorry, Öldür gitsin. Sende de bıçak var. Yoksa o bıraktığın bıçak mı? not replace me. Yerime geçmene izin veremem. I am Evet. Ölümüne mücadeleye döndü bu. Öldürmen lazım bu kadını. Hadi. Aynen, çok güzel. Ha, bıçak kaptı. Hadi lütfen göster kendini. Güzel, bıçağı düştü. Çok güzel. Aynen. Sonunda. Sen saldır biraz. Aynen, her şeyle. Güzel. Paco. Jet. Anlamadım neyi ama belli ki bir şey, önemli şeydi. Tell me about the barrel. Bana fıçıdan bahsetmemişti. Ha. Öldürdü de, çok güzel. Bana fıçıdan bahsetmedi dedi. Yani zaten senin elenmeni istiyordu. Senin zaten gitmeni istiyordu anladığımız kadarıyla. Elsa'nın. Margaret'ı hazırlıyormuş bu konuda. Elsa'nın yerine geçecek yeni birisine bakıyormuş. Evet, bu kapının arkasında ne var? Bir telefon umarım. Bir uydu telefonu. Ama şef zaten buraya gelmemizi istiyordu sanırsam. Kendi gençlik resmi. Lillian Bloom. He, bu kadın. Yani şu an restorandaki kadın yazmış. Aslında övmüş de. Aa, bir çocuğu, bir kızı varmış. Patronu da öldürdü. Hamburgercilikten başlamış. Nasıl mutluymuş. Aşçıyı öp. Demişti ya, uzun zamandır böyle gerçekten de arzu edilen yemek yapmamışım diyordu. Hamburgercilikten başlamış. Aynen, kasa, belki içinde önemli lazım olabilecek bir şey vardır. Radyo mu? Çok güzel. Ha, tamam. Doğum günüymüş. Adam aynı zamanda hem doğum günü hem de ölüm günü. Told him it was my birthday. Seemed funny about 3 hours ago. Thank you. Getirmiş. Cidden. Well, leave it there and take your seat. Aradım acaba sahil güvenliği falan. Konuşabildim mi birisiyle? You to understand something, Margot. Bir kayıkta falan kaçmaya da çalışmadı hiç. Chef's hands. Asbestos hands. Yanmaz taş eller. Demanded by the oppressed. Just quote Martin Luther King. Evet. King'den alıntı yaptı. Kraldan alıntı yaptı. Aha, geldi, evet, sahil güvenlik yine. Aramıştı, geldi. Evet, anladı aradığında. I see you found our radio. Clear the dining room immediately. Güzel. Ama niye dışarıda beklemedin? Herkesin yaralarını temizliyor. Sanki hiçbir şey yokmuş, her şey normalmiş gibi göstermeye mi çalışacaklar? Didn't you all try harder to fight Abi, to get out of here? Mark, neden dışarıda sahilde bekledin sahil güvenliğin gelmesini? Neden içeri girdin? Dışarıda bekleseydin ya. Neden buraya geldin? Kendini buraya soktun. Niye tek kişi gönderdiler? I got a report of disturbance. Abi, bu mu olay yani? Sanki sıradan bir ev rahatsızlığı gibisinden. İnsanlar öldürüldü diye açık açık niye söylemedin? I'm the executive chef. Ownership changed Bak, bu saçma. recently, but Herkes nasıl bakıyor? Gergin. no, we have a plan. Let's do it. Ne yazacak acaba? Help me, What's your name? Dale. Dale. help me belki yazar. Yardım et yazar. Called the one where you play the surgeon. Calling Dr. Sunshine. Adını da tam sevmediği filmdi. So much. Okay. Yardım... Umarım akıllı kitle yardım et falan yazmıştır yani. I'll be leaving. Bunu şefin düşünmemesine şaşırdım ama. Well, thank you for your service. Okuyor. Help us. Silahına davranıyor ama yeterince hızlı davranmayacak. İyi, tam davrandı. I'm not joking, sir. Hadi lütfen. Hayır, sakin ol. Ya abi, acemice davranmayın. Sorun bu. Sivillerle olmak çok sıkıntı. Kimin kötü kişi olduğunu bilmiyor adam. Aynen.
Knees with your hands over your head now. Ama tek kişi yani hala kurtulmadınız anlamıyorsunuz. Her an birileri gelebilir. Yani tek olduklarını düşünmüyoruz, silahsız olduklarını düşünmüyoruz. Bunca şey yaptılar. Nobody move until I say so. Abi niye bir de tek kişi geldi onu da anlamış değiliz. Adam sen niye kahraman oynuyorsun? Yardım çağırsana ilk önce. Çok fazla polisiye dizi seyrediyorlar ya. Beraberlermiş. Şaka yapıyorsun. Beraberlermiş. Cık. Ben de diyorum niye böyle polisiyeyi oynuyor. Şovun parçasıymış bu. Şovun parçasıymış. We work as a team. Ulan You. ama yani çünkü çok mantıksızdı yani olaylar. Böyle bir şey olmaz. Tek kişi gelip nasıl bütün adayı teftiş edecek? Bir cinayet soruşturması var sonuçta. I was wrong. You're an eater. You're a taker. Ulan ne yapmasını bekliyordun? Manyak kendi hayatını kurtarmaya çalışıyor. Allah Allah. Senin gibi delirmedi. Son yemek. Önemli bir şey olsa gerek. Tatlı. Sanırım bir puding belki. Bir şey aklına geldi. Bir şey aklına geldi. Kurtulma yolu mu? Lütfen öyle bir şey olsun. Kendisi el çırptı. Herkes baktı böyle. I said I don't like your food, and I would like to send it back. İade etmek istiyorum. Böyle bir yetkin var mı? Adamın oyununu oynamaya çalışıyor tamam ama yani I'm sorry to hear that. nasıl işleyecek? Food is not to your Nasıl kendini kurtaracak bu durumdan? One of them you cook with obsession, not love. Ve bunu da biliyor. The single purpose on this earth is to serve people food that they might actually like, and you have failed. Bunu çünkü adam kendisi söylemişti. Bayağıdır böyle insanın seveceği bir yemek yapmadım diyordu. Bundan üzün duyduğunu da bahsetmişti. You know what I really like? Tell me. Cheeseburger evet. Çünkü resimde görmüştük ya ilk yaptığı aslında çalıştığı yer. Evet kendisinin hoşuna gitti. Not some fancy deconstructed apple bullshit, a real Gerçek bir cheeseburger. That'll make you feel as if you're eating the first cheeseburger you ever ate. The cheap one your parents could barely afford. Bir şey söyleyeyim en güzeller asıl. Öyle olur. medium. American cheese. Amerikan peyniri. That come with fries. Niels? Patates kızartması yanında. Eminim bundan çok zevk alacak kendisi de. Çünkü çocukluğunda yaptığı bir şeydi. Hep böyle klasik falan entelektüel yiyecekleri yapmaya çalıştı ya. Çocukluğunda asıl yıllarda çalıştığı o köfteyi tekrar yapmak eminim zevk verecek kendisine de. Ama yani böyle bir şeyle nereye gitmeye çalışıyoruz? Gördün mü gülcüğü? Az bir şey gülcük kondurdu yüzüne. Ya tek yolumuz adamı ikna etmek belki de bizi öldürmemesine dair diye mi düşünüyor? Olay ne? Bütün şefler seyrediyor. Bütün aşçılar seyrediyor şefi. Nasıl mutlu, nasıl mutlu. O bir şey of. O patates nerede inanılmaz gözüküyor. Bir de plastik tabakta sunuyor ya. Plastik tabakta bir de koymuş ki gerçekten de o zamanı yaşatsın gibi. Onu alacaksın böyle. Bir şey söyleyeyim. Aynen. Mükemmel. Böyle kesip de ikiye bölüp de öyle değil. Böyle yiyecek. Bütün akşam boyunca kızı ikna edemedi. Şimdi ikna etti. Nasıl zevk alıyor. Evet seveceğimiz bir yemek. Nasıl? That is a cheeseburger. Unfortunately, I think my eyes were a little bigger than my stomach. Gözüm karnından önce doydu. Can I get the rest to go? Kalanını paket yapabilir miyim? Gitmene izin verecek mi? Paket yapmış cidden. One cheeseburger to go. Diye oyun oynuyorlar kendilerince ama şu an nereye döndü? Thank you for dining at home. Gitmesine cidden izin verecek. Evet kendisi bile şaşırdı. $10 bırakacak. Kırıştırılmış klasik. O kapıyı da açıyorlar hatta. Herkese bakıyor ama yani onlar için yapabileceği bir şey yok şu anlık. Yapabileceği tek şey gidip de işte yardım çağırmak olur. Annesi denilen kadın da sızmış bile.
Git git yapıyorlar böyle. Sen git kendini kurtar yapıyorlar. Geçen gitmesine izin verdi. Böyle bir şey olacağını düşünmemiştim. Şefi ikna etmek ayrı bir mesele. Doug Verrick's fingers. Paket falan veriyorlar. Bildiğin gitmelerine izin mi verecek? Yoksa hepsinin? Ödemeyi yapıyor herkes. Ama burada hepsi ölecek değil mi? Yani ayrılmalarına izin vermeyecek de niye hediye paketi verdi o zaman? Now you get to be a part of it. Evet, kendilerini ve buradakileri öldürecek mi? Master. Yakacak mı yoksa her tarafı? Bütün ortamı, bütün mekanı yemek gibi tasarlamaya çalışıyorlar. Bir yemek tabağı gibi. Evet, baksana bir yemek tabağına döndürdüler. Playful twist on it. The comfort food. Tattı. Şapkadan. Ateş yakacak ortada. S'more. Associated with innocence, with childhood. Ellerinde bıçaklar var. Gördünüz mü? Kapının önünde duruyorlar. Monstrosity is fire. Ateş. Hepiniz yakacaklar. Kadın kaçmaya başardı ama diğer herkes ölecek. Problem burada. Adam kömürü eliyle aldı direkt. Must be cleansed. Annesi de orada. Kendi annesini de öldürüyor. Evet. Herkesi yakıyor. Gazı falan da açtılar. Bunca kişi intihar ediyor aynı zamanda. Havaya uçacak. Evet. Havaya uçtuğunu da görüyor. S'more. Marshmallow, çikolata, bisküvi. Müşteriler, çalışanlar, restoran. Herkes gitti. Hamburgerin tadını çıkartıyor. Bu neydi lan? Bir menü kitapçı. Menünün kendisi. Bir şey söyleyeyim. Böyle filmleri çok seviyorum ya. Yani bizi sürprizlere boğan. Ya böyle korku dediğin film zaten böyle olması lazım abi. Tabii tam bir korku diyemem bu filme ama ben şöyle korku filmleri sevmiyorum. Bana çok bayat geliyor ya. Böyle birden karşına böyle diye çıkması falan böyle. Mesela The Conjuring'i çok severim. Çünkü Conjuring'de direkt karşına böyle diye çıkmak değil de insanın geren korku filmleri olur ya. Bu da öyle bir şeydi. Bizi sürekli gerdi. Ne olacak bilmiyoruz. Bu şef adam manyak. Adamın ne yapacağı belli değil. Ama aynı zamanda kendisince de çok klasik falan, böyle klas duruyor. Entelektüel duruyor. O sahil güvenlik meselesine cidden çok takılmışım. Orada ulan dedim yani. Bayağı bir fire vermişler, açık vermişler. Çünkü sahil güvenliği çağırınca normalde böyle bir ölümle sonuçta bir adada bir ölüm bilmem ne falan vakası var. Bunlar toplu katliam yapacak falan gibi sen denilince zaten bir kişi göndermezler diye. Zaten orada kendini belli etmişti. Şefin böyle bir aslında tuzak kurması tamam mantıklı oldu yani. Tamam oturdu. O konuda yoksa diğer türlü çok takılırdım o mevzuya. Ama şu da var. Son ekleyebileceğim bir şey var. Elsa yani maruyatımız doğru olan kendince, kendi güven alarak doğru olan şey yaptı. Ne yaptı? Kaçtı gitti. Tekne atıp kaçtı gitti. Ama cesur olan ve kahramanı oynayan şey ne olurdu? Tabii ki telsiz aramak gibi bir şey de yaptı. Ama cesur olan ve kahramanı oynamak denilen şey şu olurdu. Sonra zaten anladı. Yani oradaki herkesi öldüreceğini, son tabağında geldiğini biliyor. Bundan sonra gidip de tekne binse, birilerini falan çağırsa yine yetişemeyeceği, hiç kimsenin de yetişemeyeceğini biliyor. Tahmin etmesi lazım. Onun için yani cidden böyle bir kahramanı oynamak gibi bir şey yapabilirdi. Ne yapabilirdi? Belki de mekan dışında durup da böyle şefin infaz emrini vermesine yakın. Aynı şey gibi. O camdan bakıp da mesela o ateş falan atmasına yakın işte hemen kapıyı açıp da diğerlerinin çıkmak isteyenlerin çıkmasını sağlayabilirdi. Tabii ki de kapıda bıçakla bekleyen adamlar vardı. Bunu gördük. Onun için hiçbir şey kaçmaya da yeltenemedi ama ocağın telaşıyla falan böyle birkaç kişi o adamların üstüne atlayıp da belki de en azından bir iki kişiyi kurtarabilirlerdi. Belki kadınları falan kurtarabilirlerdi adamlar. Yani çünkü o zaman da sadece zaten can havli olacağı için işte en azından bazıları kendini feda etseydi. O 3 tane bıçaklı adam var. O üçünün üstüne atlayıp da ölümünü atlasalardı da bıçakları arkadaşlarına verselerdi. Bir tabii ama buradaki herkese sivildi yani. Bir asker mantığı dediğin şey o olur. Mesela bir sahil güvenlikçi adam gelince bile herkes oradaki sivil kadınlar, adamlar herkes adamın doğru sahil güvenlikçiye doğru bağırmaya başladı ya. Adamın aklı allak bullak oldu. Kime nişan alacak falan, kim kötü adam hiç bilemedi de. İşte siville olmak, siville beraber çalışmanın böyle sıkıntılar. Ama orada mesela 2-3 tane asker olsaydı o 2 tane asker eminim yani burada hayatta kalırdı. En azından birkaç kişi kurtarırdı. Ya çünkü o birlik çalışması ve yani bu dediğim olay mesela o 3 tane bıçaklı adam var. Kendini adamların üstüne atıp da işte diğerlerinin geçmesine, kaçmasına vakit tanımak bile çok iyi, doğru zamanda yapılırsa bir avantaj sağlardı. Mesela o mekan yanarken işte tam yanarken çıkabilselerdi belki bir şekilde
birileri kendilerini feda ederek zaten ölecekler yani bari feda edilecekse o vakit zaten her türlü feda edilir. En azından yanındaki nişanlını, karısını, sevdiğini kurtarmak için en azından. Ama yani tabii dediğim gibi buradaki herkes sinema şeysi, yönetmen bilmem ne falan böyle. Kimse kahramanı zaten oynamaz ve sivildi buradaki herkes de. Ve o korkuyla o şeyle bütün akşam öyle bir şey yaşamışlar. Yani normal aslında beklediğim şeydi. Ama belki acaba Margaret bir şey yapamaz mıydı? Yani belki de şefin elindeki ateş düşmeden önce bir zaman kazanabilse, bir şey yapabilse, kapıyı belki açsa da diğerlerine işaret olsa, diğerleri koşsa kapıya doğru belki bir kişi kurtulabilirdi. Ama tabii ki de kendisini suçlamaması gerektiğini de düşünüyorum. Çünkü kendisi bir sivil yani. Bir asker bir şey değil. Yani böyle bir tecrübesi hiç yok. Belki bir şekilde birkaç kişi daha kurtarabilirdi gibi geldi bana. Film çok güzeldi. Ben çok beğendim. Tabii ki çok korkunç bir olay. Ve tamamıyla psikopat manyağın teki. Adam filmini sevmedim diye adamı öldürüyor. Filmini sevmediği için oyuncuyu öldürüyor. Kadın öğrenci parasını yatırmadığı için, öğrenci parasını almadığı için, yatırmadığı için mi ne işte, kadını öldürüyor. Manyağın teki yani, %100 öyle adam. Ama orijinal bir yapım olmuş. Böyle yapımları çok severim. Evet, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Başka filmlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.